Video ana ve sopi u le nao, nabonchauvin avelin kangailutnau, kajanau chibai kahin peuve. Khangdongte boina ina seinau chu banjom a second episode ahilouleh part 2 isei diu kanom in ahi. Khangdongte boina hi atam atam ahi. Abonchan kisei jou pontin, hijeh a chu tamtah lah a chu ilhendoh uva, khat le ni athupi domdom, chule eiho dinmun, igam dinmun u, eiho society dinmun a kitoh a ivet uva ilhendoh u ahi. Point khat hi minute 30 thum sei thei hi, amavang phat sottah a kisuhmang nomlou jeh a chu point khat chunga hi maximum 5 to 10 minutes kikah bou hung kimangcha ahi. Hijeh a chu ina hetthem diu ahi. Tunia isei diu hi tamtah umna lah ahi. Hiche isei masang uvin, Pathen natoh dihtah chu ipi ham itile, hinkho theng imanna ban uva, genthei vaicha, panpi ngaicha, eiman nom isah bana, eiman ninglhingsel a neh le don, sil le chen, jip le kar kivat louva ium mana, um thim thei ahipoi. Somebody needs our help. Mi khat touvin ipanhunau, ipanpinau angaichatna mitlhi lhalha a avet hi. Pathen in amaho panpi ding eiho jong hi blessing eipeh u ahi ti pa hi igeldoh ji diu kanom in ahi. Hiti tobanga genthei tah a panpi ngaicha hon panpi ding ahol laitah uva, kimumosah, kihetmosah a umlouva, Pathen natohna hi eiho jong proactive ihiuva, hapan ipan diu ti pa hi ikitemnau ahi. Hichu number 1 a kaseidoh nom ahi. Tun, khangdongte boina topic alut tau hite. Amasa in asei ho chu video ivet kit nom uva le a link a description lai ve leu chun a link aumin ivet kit thei u ahi. Abana khangdongte boina tamtah lah a khat kahin pick nom in hichu ipi ham itile dissatisfaction. Ama chamkim, lunggel chamkim joulouna. Mihem abang khat khangdong ho hi alim amel akivet le kideilou, nungah ho jong asam kideilou, avun kideilou, amit kideilou, anahkui kideilou, a complexion kideilou, a height kideilou, chule a looks kideilou. Ama hina, apao dan, asei dan, achon dan, akhan dan, ijakai kideilouna, eima le eima kideilouna pa hi mi tamtah, khangdong tamtah hin hiche temptation pa hi akimaitopi in ahi. Nungah gollhang ho phatechan ngai uvin. Pathen in mihem hi unique a asem ahi, apengkop jong kibang lou ahi. Twins teni jong akibang khatcha umlou ahi. DNA jat chom cheh kinei a, chule thumbprint jat chom cheh kinei a, lunggel jat chom cheh kinei ahi. Mihem jouse hi Pathen in lamdang tah a, fearfully and wonderfully made ihiuvin ahi. Kidang tah a eisem u ahi. Hijeh a chu i looks, imel put dan kideimo kiti hi alangkhat a isei le Pathen taitomna, Pathen douna ahi. Hijeh a chu ithao dan, i height, i weight, i looks, inahkui, ivun, avom ango, ijakai chunga hi kiphin lou ding, ahiloule lungnat lou ding, kideimo lou ding ahi. Kei Pathen sem kahi. Pathen in alim le amel a eisem ahi. Kei ahoipen kahi, Pathen min a ahoipen kahi tia hi eima hi kidei ngai ahi. Eima kideimo jeh a plastic surgery bol loi, ahilou lam chom chom a, amitmul semthu loi, ahiloule anahkui surgery bol a, akha, ijakai aha, gamtin gamtang bol ho hi dih jong dihlou ahi, ihina bep ahi, Pathen hou ding, ihina bep ahi, um ding ahi. Hiche outward appearance, apolanga vet hoi maimai ding athupi ahipoi. Mihem in agun pen a anei chu inward beauty ahi. Apolanga melhoina sanga aloupi jo chu isunga ihina pa, eima identity ahiloule eima character ahiloule eima idinmun pa, ihina pa hi thupi jo ahi ti pa hi igeldoh diu ahi. Ahoi jin hoi in lang, loupi in lang, em lah lah jongle chun na character, nahina, nalekha sim chungchanga, nakitahna chungchanga, Pathen nahetna chungchanga, nanu napa najabol chungchanga, anoilang peh Pathen cha hinkho mang talouva, Satan banga, Satan cha bang hinkho naman le hiche chu nahoina jouse chu imacha kanlou ahi. Hijeh a chu eima kideilou, inu ipa kisit, i inchen kisit, iboltheina kisit, ahiloule i looks kisit ho jouse kiti Pathen douna ahi. Kei ahoipen kahi, Pathen mel a kisem kahi. ama khutsuh kahi ti pa, masterpiece kahi ti pa hi igeldoh uva, Pathen in asung avet ahi, apo ave poi, apo langsanga asung ahina, kale kathepna thupi joh ahi, kakitahna, kathenna, kahina pa, kagunna pa hi athupi joh ahi, apo langsanga asung lang pa hi athupi joh ahi ti igeldoh uva, eima kideimona, kisitna ti ho hi, hatah ho hi, hapai ipai gamlat diuvin jong amasapen teng kahin seidoh nom ahi. Ani channa, khangdongte boina ipi ham itile, unhealthiness, dammo veisetna ahi. Koima jing nom, jingkah thou talou, exercise koima bol talou, ati-ul koima soh talou, aneh adon jouse a junk food, fast food ngen a kigivah ta, fertilize umna ngen kine ta, khangdong tamtah hi aveise tan ahi. Aphe um talou, stamina um talou, amit lhasam gam ta, akong na gam ta, chule lunggel memory lhasam gam ta, hitobang jat chom chom ahin, tahsa lang tua veisetna hin eibop gam tan ahi. Tijat um dan dan chu khangdong tamtah hi, aphe jong um talou, atophe jong um talou, amalphe um talou, atanphe um talou, a-op kong jong hitia chu agu kang keu, hiche ana gu ho kigol jeng jong ahin kho mi tamtah in aman ahitai. Hia chu khangdongte ho, damtheina kiti, health is wealth. Mihem khat chu itobang hao hen lang, hoi hen lang, lekha them le jongle, incheng le jongle, aveisena, adammo mat chan ahile, amanu amapa chu kipah naisai lou ding ahi. Leiset chunga hi idamthei le kikipah pen ahi. Adamthei ho hi ahaona pen, ahaosa pen tai ti gel thei ahi. Hia chu damtheina kiti jip le kal sanga jong mantam jo, ine lou sanga mantam jo, idamthei phot phot le, ilunggel kipah a, natoh jong nom a, sum le pai lo jong nom a, Pathen natoh jong nom a, lekha sim jong nom a, kichep jong nom a, lunggel jong nom a, hijeh a chu damtheina hi hakhoh ikhohsah diu ahi. Damtheina kiti hi aman aman tam ahi. Lou le ai ikicho thei jin, but we cannot buy health. We can buy medicines, but not health. Hia chu imut phatcha imut ding, imut vah ding. Early to bed and early to rise ati. Hia chu hiche rhyme chomcha hi vanga hi a crore, a crore man ahi. Hia chu imut vah ding, timetable, time management ding, iti ul sosah ding, gari tol keuseh bol lou ding, kenga walking bol ding, na jong toh jap jap ding, exercise bol ding, brain exercise, physical, muscle exercise, ijakai hi bol ngai. Mihem chu damthei kiti hi, adamthei ho ahaosa pen tah ahi ti pa hi igeldoh uva, khangdong ho jousen hiche physical health, hiche pa hi ikhohsah teitei diu kanom ahi. Ronaldo ho, Messi, footballers, ahilou sports person ho veleu chun akhohsah pen tah u damtheina ahi. Hia chu mi jouse a dinga athupi pen tah khat chu damtheina ahi. Pathen natong ho a dinga jong damtheina, leiset natong ho a dinga jong damtheina, government, private, chule thekadar, ipi jongle, nikho atha lou ho jongle, mi jouse a dinga damtheina hi thupi pen ahi. Nadamtheina hi don't lose it. Mansah hih in, khatvei nahin mansah poupou le, namo lodoh kit talou ding ahi. Oi hung khatvei ahung poh ngal tengle, thep vah talou ahi. Amavang oi hung poh kal hi, hetman hilou ahi. Amavang suhthep ding kiti chu, it takes times, effort, energy ahi. Hia chu khangdong, nungah gollhang hija, gollhang pipi a oi poh loi, that chat but lou, thao behseh ti ho hi, obesity kiti ho hi phalou. Hia chu physical, eima balance diet bol ding, ineh kisuhsah ding, tahsa tongkha ti ho jouse pampai ding, hitia neh phapha neh ding, tui ha don ding, eiman routine kisem a phatecha, hiche physical fitness a routine ho jouse hi, YouTube dinga um soh kei in, exercise ho jong phatecha lah ngai ti pa hi, khangdong tamtah hi, damtheina pa ikhohsah diu kanom in ahi. Abana, khangdongte boina ipi ham itile materialism ahi. Leiset thilha ngol. Anu apa ivet le la, genthei vaicha. Jingson janson kiholthu. Nipi noiya natong. Joulanga, thinglhang leiya, guna natong. Genthei tah hitobanga nikho thah kilo ahi. Avang achaten anu apa gentheina hetpi lou. Achaten apa, anu, asopi, asanggam in hitobang jingson janson genthei tah alo sum le pai a value hetpi louva. iPhone dei, iPhone demand loi, bike demand loi, car demand loi, von a brand man tamtah tah dei demand loi. Hia chu mihem hi iphabep a i um le aphapen ahi. Thuchih khat in na phabep chan kium in ati e. Hijeh a chu eima dinmun status kihetna, status dungjuia chu von kichoh ding, eima dinmun dungjuia phone choi ding. Imacha jong hilou, sum le pai lona jong neilou, imacha lekha jong them kit lou, chavai deh duh gollhang nungah khat in a phone iPhone Pro ngen achoi, 17 Pro achoi, 14 Pro achoi, Max gam tin achoi. Hiti ho hi min ajapi hi, angol hon thangse nante, amavang achingthei ho hin ajapi ahi. Alim toh kilom louva, adinmun toh kilom louva chatlou ho, kimangcha ho hi koiman akipapi pon, amavang min ahet lou vang, mi ahet lou vang ho min anung langa anuisan a, aseiset ajapi ahi. Eima dinmun dungjuia hi thil le lo ho ngaichat ngai ahi. Hia chu materialism, leiset thila ngol, sana a ngol loi, dangka a ngol loi, diamond a ngol loi, sana bilba a ngol loi, ponveh a ngol loi, kengkoh a ngol loi, sam kinusan ding, sam kinuvom ding, mitmul kisemthu ding, artificial, pura artificial, atah hilou, genuine hilouva kivon kisem ho hi tipa khangdong nungah tamtah jong angolpi ahi. U le naote ho, adeh dia khangdongte ho, phatechan gel uvin. I dinmun dungjuia, eima status dungjuia, i nu i pa, eima dinmun dungjuia hinkho man ngai ahi. I kivon dan jong hi aphabep um ahi. Calcutta, Mumbai, Delhi, Calcutta, mun chom chom a India sung langa eimi numei ho, excuse me, Kol hon ahin suhset jeh a, deilou tah ahin bol jeh khu, a root cause tamtah um jongle, a root cause tamtah lah a von jong hi khat ahi. Mukesh Ambani, ahilouleh Adani te ho acha atute ho nungah melhoi tahtah khu itobang in sexy tah in kisem jongle, Kol hon akichatna aja ahi. BMW, Mercedes Benz, car man tamtah tah ahung tou uva, ahung kum teng uleh, itobang in bikini neocha cha ki-au hen lang, sexy tah kivon jongleu, Kol hon akichat ahi. Ajeh chu mihausa kiti chu Kol in akichat ahi. Amavang eiho, thinglhang numei ho, ihung kisem teng uleh Korea ho tobang, Western ho tobang, sam jong san peh jeng, ahivanga chu ikisemnau jong sexy thet. Foreigner ho, Ambani chate kibang jeh, ahivang chu auto a kitou lele, bus a kitou lele, taxi a kitou lele, bhara di kigihol thu, private na natong, in bhara neocha kigila, hitobang beh hinkho iman jeh, Kol ten einoise u hi. Hia chu decent tah, kitup keicha ikisem tengle, Kol lungthim a jong chu hitobang lunggel phalou, erotic feeling ho chu um theilou ahi. Amavang ikisemnau ahoilou jeh a chu, Kolte angsunga jong imolphonau, ichulnau thil tamtah um thei ahi ti pa hi igeldoh uva, eima dinmun, hoilai um jongleu hen thinglhang mi kahi, hoilai um jongleng Christian cha kahi, hoilai um jongleng jingson janson kihol thu kahi, hiti dinga kingolsah thei kahipoi, kadinmun hichan ahi, kadinmun hichan in keima hichan a kaum ding ahi, kadinmun hichan in keima hichan a kaum ding ti ding boi ahi. Eima dinmun dungjui tia kingaito a hinkho man ding, leiset thil materialism ti hi ngol lou ding ti pa iseidoh nom ahi. Abana, khangdongte boina tamtah um kit in, aban chu ipi ham iti kit na hile, inferiority complex. Eima kison louna. Aloi gol alhat jongle, anoinung pen a kigel. Confidence level nem val. Hiche abol got jongle, kibol, kilolhing jou ponte, kibol jou ponte, kathem mo vale, kahoi mo vale, kalhing jou poi, kipass jou ponte, kei dingin asang vale, kei maipha ho ahipoi, kei sopha ho ahipoi, tia eima le eima kisonlelna, eima le eima kimu neona pa hi inferiority complex kiti pa hi khangdong tamtah in anei jin ahi. Confidence level sat angai jin, IQ hong phatecha build up bol ngai jin, imalam jouse, any profession, any department, any aspect a hi, mihem in abol thei le ken jong kabol thei ding ahi. Min CPO akai le ken jong kakai thei ahi. Min hichan aphah le ken jong kaphah thei ahi. Min civil service, uniform service, banking lang ipi lam jonga service amu thei le ken jong kamu thei ahi ti pa, hiche confidence level pa khu nei angai jin ahi. Achu eima ibol got lam jouse a kisonlelna jeh ibol tengle, hiche kisonlelna pa chun it kills. Hiche pa chun eitha uva, hiche anoinung lang tah a i um jiuva, imacha boldoh lou i um jiu ahi. Hia chu inferiority complex, kimu neo val, kimusit val, kibol jou ponte, I cannot do kiti pa hi hilou ding, I can do. Ken jong kabol thei ding ahi. Impossible is nothing. ti pa ho. Adidas te logo a ho. Nothing is impossible kiti hi. Thucheh a chu. Amavang impossible is nothing. Adidas te in hiche quotation aman pa ho. Impossible kiti ho chu imacha ahipoi. Ken possible, I am possible. Impossible hilouvin, I am possible ti. Hiche idea pa ho imat nauva khangdong te ho jousen lekha sim, government service hol ho, chule private natong ho jousen jong hiche confidence level pa ho build up ibol uva, eima kimu neona pa hi ipampai uva, beng nga inga uva, min aphah jou le ken jong kaphah jou ding ahi ti pa ho igel diu kanom e. Hichea chu eima jong kimu neo val lou ding ahi ti pa hi iseidoh nom u ahi. Abana, khangdong te boina khat sei kit kate, ipi ham itile laziness. Thaset e. Insunga imacha kimang thei lou, nungah ho jong kimangcha lou, gollhang ho jong insunga man thei lou. Hijeh a chu aneh seh seh, adon seh seh, imut seh seh bol thei, imacha bol nom lou, in natoh bol nom lou, sum lo nom lou, in sutheng nom lou, bu hon nom lou, vailoi nom lou, thingpo nom lou, na natong nom lou, imacha tong nom lou. Bible ipi asei em? Atong nom lou chu neh jong neh da hen ti hi. Hia chu natong nom lou hi ahile neh jong neh lou ding adih tah hi. Korea ten hiche chepi uve. Korea gam a chu koimacha thase ngai lou hi. Hia chu atong nom lou chu neh jong neh da hen kati Bible a um hi. Hiche mihem sei jong ahipon Bible a kisun thucheng nasatah khat hi. Hia chu imacha jong kibol lou, imacha lodoh tohdoh um lou, bu kine kine kije kiti hi mihem a dinga chu neona le neona jachat um tah khat hi. Hia chu ken jong katohna kom kasei jin, imacha kabol lou nikho teng le kaloinu, alou le ka insung mite koma, bu neh ding kiphat lap me kati ji a, tohna kasei, amavang kalung a kagel chu ipi ham itile, mihem in ima ibol lou neh jong neh lou ding ahi ti pa hi. Hiche principle, idea pa, philosophy pa khu, lunggel pa khu kachepi hi ti jong kaga seidoh nom, ipi jong khangdong te ho. Thaset kiti hi anom a nom hi, amavang khonung teng le aga kiti um lou hi. Nomtah imut chu nom nge hi ding ham? Ahivanga imut mut jong hi chim mai, nachim lou diu ham? Mihem chu ithi teng ule imut mut jeng diu ahitai, olmo hih uvin. Leinoiya nomtah imut diu hi, amavang dampehna hi ibola ki imu mu ding ham? Phat chomkhat hijongle natoh a, lekha sim a, idampehna hi gosa dem tah imalam jouse kimaitopi ding ngapcha le va khu i um diu ahi. Thaset bol pou hite. Bible in cheuvin lang, simi ho ahung ga gihil uvin, simi khu veuvin. Hitia chu go ahung juh masanga khu aneh ding avo, ijakai akikhol tup ma akosunga akilhuh luhna, go ajuh teng jongle nomtah akosunga aneh hi. Hia chu simi ho ivet uva ikihil diu pa hi Bible eiseipeh u hiti seidoh nom ahi. Abana khangdongte boina chu ipi ham itile visionless, lungtup neilou. Min lekha asim mana sim, school kai mana kai, uicha in langa ahap le ipi hap helouva langa uicha mo hap jeng hiti ho. Hia chu vision umlou, lungtup umlou, target umlou, aim in life kicheh lou. Hitobang khangdong tamtah jong aumin, hijeh a chu hitobang khangdong ho chun hiche vision, target anei talou jeh a chu a target lhung theilouva lamki mama athah pa ding. Example, Pulsar natol le, alou Duke natol le, Enfield natol le, nomtah natol le, thaona sung ding natol, natol jeng, amavang destination lhunna ding umlou, ngahna ding helouva, namo tol, namo tol, namo tol a, lamto, lamsuh a, nava, nava tengle, najotna lhung lhun louva, lamkim a chu, lamkim a lambom a chu thao bei pa ding. Hitobang khangdong tamtah, vision neilou, lungtup neilou, destination, lunggel, lungtup ngah ding mun, abidoi neilouva khangdong tamtah jong aumin, hiti ho chu alekha simna tohna jong success theilou ahi, chu ageldoh diu ahi. Chule achaina in, tamtah um jongle achaina in unemployment. India gamsunga unemployment rate hi sang val ahitan ahi. Government service mu joulou mi tamtah um ahi. Example, sepai kilah dinga jong chu sang nga akilah ding le mi lakh, lakh, lakh kitet ahi. Hia chu best of the best, excellent, top level ho bou kilah ahitai. Hijeh a chu unemployment rate hi sang cheh, sang cheh, sang cheh jeng India sunga hi. Amavang government service gu hilouvin, mihem chun chihna hetna aneipouva, ambition, aspiration aneipouva ahile, government service khelkhel hi jongle, private institution, ahilou le private sector a jong hi, in chen lou chen asem a, ahilou le ama giftedness akiholdoh a, carpentry ham, arts ham, ipi ham, ipi lam jong le, sum le pai lomona imacha umlou ahi. Restaurant hong a, ahilou le private dunga, call center dunga tong a, ahilou le mun chom chom a hitia chu private sector a tong a, in chen tamtah semdoh jong mi umda lou ahi. Amavang, athase dinga chu imalam jouse thasetna in, agunchu, agen ngai, apontho, alunglen dinga chu imacha boina umlou ahi ti igeldoh diu ahi. Achu, unemployment sang lheh jongle, government service khel khel chu kivahna thei ahipoi. Amavang government service mulou chu touthim ding tina ahipoi. Age bar jong aumin, service hol hon jong, a age bar akhel kah a akimu ngai ahi. Ahung, akum chu akilet ding le kanlou ding ahi. Hijeh a chu, eiman ihinkho a, lodoh beihel, tohdoh beihel a, um ding kiti chu, hing le hing ngal a, athisa tabang kiti ahi a chu, imalam jouse hi government service khel khel hi hijongle, eima kihinsona ding, iji icha vahna thei, in chen kisemna thei, mi kineppi thei, mi panpi thei, Pathen natohna khut lhang thei dinga, eima stability hi ngai, self dependence hi ngai ti seidoh nom ahi. Video nave jouse Pathen in abonchauvin phatthei naboh tauhen. Kakipah e.